tabukni sikrarok, tabukni siklirok Facebook bai jotono engagement, jotono WhatsApp bai TV naina nangliya. Tabukni sikrarok khela naimani, chwng agi TV o khela naima haiya, mobile o khela naimano. Tabukni sara prithibini, sara Bharatborshoni khobor nainani bagwi TV khulukna nangliya, mobile khulugwino joto kisu khobor naio. Mo jugo ang siklarokno chobani kobomung narwknai. Jora kaisa chini logi siklarok kom tongmani. Tabuk Tripura hasteni 100 ni 100 phaiya phano, 100 ni 70 jon Tiprasa sikla, 100 jonni 70 jon bwrwirok Tipra Motha bai Bubagra bai gwdaljak. 100 jonni tabuk prai 70 jon chini Tiprasa kormochari Bubagrano phan rwnani phaijak. Mo jorao Songbidan tongmani porebo chwng tamoni bagwi swmai tangdi. Chini andolon bai chwng Songbidan songsodhon khlaina nangya. Songbidano swijak tongo poriskar, ha bagwi mano, rajyo bagwi rwi mano. O jorao tam bagwi chwng maya wngnai. Boni bagwi ang jubokrokno ani kok kwcharnai, jora kaisa Tripura hasteo slogan rwma bai chwng uttejito khaiwi susringkhol babe no autonomous, no rest hwnwi Tripura hasteo chwng autonomous chalu khlaikha. Ang tabuk siklarokno kok kwcharnai, jotto jubokrok norokbo kaisa slogan, constitutional demand, Songbidani 2 tai 3, obono achievement khaina bagwi siklarok khorang tisadi, no Greater Tipraland, no rest, Greater Tipraland wngya sak jora, jotto jubokrok, jotto bwrwi bwsarok, borok chobao tongdi, choba success wngnai, Bubagra mo kokno sao. Kajei ang tabuk Tripura hasteni bortoman sorkar tongnai ang kokno kisa ma sao. 50,000 chakri nani kok bosoro. Thwngjakmang, thwngjakmang chwng tini ang jaga paisa paikha tabuk tei bukchok. Chwng tai tabuk thwngjakliya hinwi uansugwi, tei kwchak kuphur bo khailiya hinwi, kormo bo khailiya, kosom bo khailiya hinwi, ekmatro tabuk chini neta, ekmatro chini leader, je chini Tiprasani bagwi je uansuknai, ekmatro chini hani bubagra, chwng bubagra logino chwng logi himwi bwskangni yapri, jesphano sitwng, nangkhe thwisinai, nangkhe thangsinai, jesphano sitwng chini je paithakni choba, chini je one last fight, chwng one last fight tongmani, chini je dabi, chini Tiprasarokni dabi ekmatro, chwng thangnani, chwng bwskang salo chwng phiyokjaknai hwnkhe, chini bubagra sara tei khe kwrwi tabuk khe bukchok saimano, aboni phaidi pal khe, tini kisa jodi buang tongo hwnwi bo khwnao, belai khe kha tongthogo. Bwskang salo chwng teibo chini chobano chwng kwrak khaina bagwi chwng thansa nango tabuk bosong. Chwng thansa hwnkha khe chini bwskang salo chwng tei kwrak wngnai, chini je demand tongmani, chini je mul chini je demand chini party ni amo Greater Tipraland, chini Tiprasani je hamkraini bagwi chini nijini hao chwng tini kwmati kwmati wng tongmani, aroni phiyokjaknani nijini hao chwng thwngjak tongmani, a jaga ni yokna hwnba matro ekmatro dabi, abo Greater Tipraland, a Greater Tipraland sabo tubui rwphainai, nwng ang thansa hwnkha khe chini bubagra tubui rwphai manai. Chwng ang thansa wngya hwnkha khe bubagra se jibon tubui manglak. Bubagra se naisik tongnai buiya. Chwng jotono nwng ang mililaiwi thansa chwng kwrak, chwng kwchak kuphur hwnyawi ekmatro chini leader chini bubagrano chwng jodi bwskango tonwi chwng hinkha chini joy no chwng nisi nasi. Kwbangma borok chini se swkang kwbangma dabi sanwi thangkha, Tipraland sankha, onek sankha, phiyaba a dabi maya. Dabi maya ni karon tamo? Dabi manangwi bo, je kunu manai soknai manangwi bo, chini netritwo kaham no nango, chini je neta kaham no nango, buku bai simi sambai wngya, abono karjokori khaina nango. Tipraland sanlaima sanlaimang, tini prai 4.5 bosor IPFT rok, tini IPFT no rutung ya khe tei kunjak rutung manliya, kwmai thangkha se, tapor kwmatwi kwmatwi. Abo haino IPFT ni je obostha wngma hai, abo tangwi wng, chwng jotono sai mano. Netritwo hamya, neta hamya hwnkhe a dabi bo haino kwmaima thangnai. Phiya ba chini je Tiprasa rok, ta thwngna kwmani kwmani. Petrol ni dam, diesel ni dam, obo hai kwlaiwi. Thokomang, thokomang chwngno khai. Kok simi kaham kaham sao, yang samung khe kwrwi. Norok potro potrika tamo to, joto yakhano mobile kotor tongo, YouTube nunga, takhro bokhro chwng siksa sidi, sakang khe tai sabaya, bwkha nugwi phaio. Ang omoni bagwino pari rikha, ang jotono koyo, norok sisa baidi, sisa hwnkhe chwng khe general, general bagwi chwng tei thung tongo, chwng bo asa khai tongo, chwng abono ADC ekdin ekdin khainai. Tai o sik sawino ang jotono hai hai khobogwi rajani digi naisigwi norok jotono himbaidi, jotono cholibaidi, aswk sawino ang oro paikha. Tipra Motha long live, Bubagra ayuk lokthun, chini taibo je asa tongmani, akankha tongmani, pura wngthun hwnwi ang orono ani kok samani kisa oro paikha. Hambai.